Bak doa nyan. Nah, jadi nyoe mantong dalam sambungan tawaf wada. Artinya tawaf yang memerintahkan bagi ureuëng nyang ka keuneuk teubiet daripada nanggroe Meukah, keuneuk woe u gampông, ya, keuneuk balek u gampông maséng-maséng, disunatkan nyang seubahagian daripada ulama mazhab neupeugah sunat tawaf wada nyan, nyang peugah wajéb. Ya, nyang jelas nyoe teungoh geupeugah bak geutanyoe aturan kiban nyang leubeh gét, nyang leubeh sempurna, geutanyoe tatamong dalam kota Meukah na peraturan, tateubiet juga na peraturan. Nah, taulang likot bacut. Di saat apabila berkehendak ureuëng nyang melakukan haji ataupun umrah woe gampông, pulang ke negerinya, kemudian daripada sempurna haji dan umrahnya, ka lheueh tapeubuet haji, ka lheueh tapeubuet umrah, geutanyoe ka siap-siap untuk tawoe gampông. Ataupun kon tawoe gampông, taneuk jak ho laén, nyang jeulaih tanyoe taneuk teubiet lam kota Meukah. Peue keuh tateubiet inan tawoe gampông ataupun tateubiet inan tajak ho laén. Nyang jeulaih tanyoe hana tadiwang lé keunan Meukah. Ha, peue keuh ka taneuk jak keudeh u Madinah. Ha, sabab lé nyan lé ureuëng nyang jak keudeh, na nyang awai geujak u Meukah, dudoe jak u Madinah, na nyang awai u Madinah, dudoe barô Meukah. Na nyang dari Meukah geuwoe gampông, na nyang dari Meukah geujak ho laén ilée, dari ho laén nyan barô geuwoe gampông. Nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, teubiet tamong meunyoe ka memang hana reuncana balek lé ilée siat. Ha, tanyoe hana tameumukim lé inan, makna hana tabalek. Hana lé tameumukim inan di Meukah, geusunatkan bak geutanyoe untuk talakukan tawaf wada. Ka taneuk jak ho laén, taneuk jak musafir u luwa Meukah. Maka tatkala selesai ia daripada mensediakan pekerjaannya sempurna dan daripada mengikut akan kenderaannya, ka taneuk ék moto, ka lheueh tapeusiap barang, maka hendaklah ia tawaf wada pada Baitullah. Apabila selesai daripada tawaf, maka sunat sembahyang dua rakaat di belakang makam Ibrahim. Ka lheueh tatawaf, ha, nyan tatamong keunan tanyoe tatawaf tu. Taniet tawaf wada. Saja lôn tawaf wada karena Allah Taala. Ka lheueh tatawaf tujoh goe, ka beureh, tanyoe geuyue seumayang dua rakaat, geuyue dong di likot makam Ibrahim. Dan sunat ia minum air Zam-Zam. Nyan lheueh taseumayang, beudôh geutanyoe tajak bak teumpat indang teuh na ipeuduek ie Zam-Zam, jieb ie dua ni. Nyan untuk keubeurkatan. Nyan sunnah mandum. Meunan nyang ka lheueh. Keupeue geuyue jieb ie nyan? Peungat teunang. Jadi lé geutanyoe bék meuingat-ingat, bék hana nyaman deuh. Tapi meunyoe tateubiet daripada nanggroe Meukah nyan hana tatawaf wada, nyan salah. Salah ngon adab, salah macam-macam tu. Sabab laén ureuëng, laén keujadian nyang hana menyenangkan. Kemudian maka, pergi ia kepada Multazam. Ha, beudôh jak bak Multazam. Minta doa ia. Ha, serta merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Taala dengan bacaan doa. Nyan meuseuti teukeudi na tajak, meuhana tabeuet lagée meunoe, ha, ramé ureuëng hana geuteupeue. Sabab ureuëng ka gabuek-gabuek. Ha, ureuëng ka gabuek-gabuek neuk jak woe, ureuëng ka gabuek-gabuek ngon barang, ureuëng pulan, ureuëng pulen tu. Geutanyoe nyang ka tabeuet nyoe meunyoe na geupeuizin lé Allah Taala, dang-dang kiamat kadang trok teukeudi, tameudoa beutrok. Ha, teuma meunyoe untuk uroe nyoe sang hana payah tajak peutheun nyoe peutheun jih lé. Ha, ka abéh pikeran. Ha, nyoe nyang sadar ka keu sadar, nyang hana ka keu hana. Nyang ka teuntée ilée teutangieng uroe nyoe keujadian dalam donya nyoe, Allah Taala ka geupeuriwang donya bak thot. Baroe jih masa Nabi Adam neujak u Palestina. Óh lheueh nyan Nabi Idris i Palestina, Nabi Nuh i Palestina. Arti Palestina meunoe, walaupun tinggai teumpat laén, sabab gampông hana sapat-sapat. Nah, Nabi Adam dari India neupeugah. Artinya na khilaf-khilaf pendapat ulama. Nabi Adam neupeutreun lé Allah Taala u dunia, dari syeuruga neupeutreun u dunia. Nah, neuteupeue sigoe Nabi Adam na droeneuh di India. Nah, lheueh nyan ho geujak Nabi Adam, neujak peudong seumeujid. Nah, meukiban seumeujid nyang neupeudong. Ayo, watée nyan meunurot nyan, geuduek neubeutée mantong, paléng peuduek lé Jibril, paléng neuyue. Nah, nyan geujak peugét Masjidil Aqsa. Óh lheueh nyan ubé na nabi-nabi mandum trok bak Nabi Muhammad, nyang tapeugah panyang that. Trok bak Nabi Muhammad, mandum na jak u Palestina. Tapi hana mandum nabi. Hana mandum nabi dan rasul. Hana mandum umat nyang pernah geujak u Mekah. Ngon nabi na jak mandum. Ha, meusti lagée mandum rasul nyoe na geujak dakwah mandum. Mandum rasul na neujak u Arafah. Mandum rasul na neujak u Jabal Rahmah. Até geukheun mandum nyan sama dengan hana geupeupastikan, hana nyang hana jak. Óh lheueh nyan, meunyoe untuk sembahyang, mandum hadap jih keudeh Baitul Maqdis. Kiblat ureuëng meuiman, barangkali nabi gobnyan rasul geuh, teutap Baitul Maqdis. Nyoe uroe nyoe donya ka ingieng u Palestina, masalah kafé ngon kon hom ilée. Tapi ka diakui balek teuntang Palestina, sama dengan Allah Taala ka geubuta mata ureuëng keudeh lom. Nyoe ureuëng geujak u Meukah, geujak tawaf sagai. Geujak u Meukah nyan karena nyan teumpat lahé Rasulullah, inan na Meukah, neujak u Madinah, tapi taneuk harab, hana sapeue harab. Nabi ka lheueh neupeugah, akhé donya nyoe, bansa Arab jeuet keu kaum jahiliyah lom. Nyoe uroe nyoe teungoh. Hai ka ipeugot band dum di awaknyan. Walaupun kon inan i kota Mekah, di Riyadh. I kota Arab Saudi. Ureuëng inong jeuet buka aurat jeuet hana. Kemudian hotel-hotel ka ibuka. Ureuëng inong ka ipeubeubaih. Macam ju ka lagée gampông barangkapat, ka lagée hana teumpat lé, ka lagée Bali tinggai ureuëng. Nyan sama dengan ka jahiliyah balek. Neupeugah Nabi, watée ka keujadian singoh ka lagée meunan, maka teumpat nyang aman untuk tapeuseulamat Islam lhée boh nanggroe. Contoh Rasulullah, neupeugah lé Nabi nanggroe Syam. "Mai Rasulullah, meunyoe kamoe hana trok meujak u nanggroe Syam peuki, maka pilihlah dua teumpat, meunyoe gata han jeuet tatamong u nanggroe Syam, ka kheueh antara Yaman dan Palestina." Ka iya neupeugah Rasulullah. Nyoe uroe nyoe meunyoe jarom jeuem ka idang bak thot. Hai meukawen lom jarom jeuem. Berarti kiamat. Teuma putra takeutheun dayong lah. Kiamat nyoe fitnah, teuma pajan kiamat? Nyoe rahsia Allah. Tanyoe nyang tateupeue droe teuh na maté na uroe kiamat, putra nyang jeuet tateupeue. Jadi nyoe uroe nyoe peugét persiapan keu tataubat. Bék le that tapeugah dah hana peureulée, leubeh-leubeh tapeugah nyan jeuet keu sakét até gob. Bék le meunyét-nyét beupah teuk, walaupun idang tamayang-mayang. Tapi até teupeh peurasaan gob ka hana ipeugah. Pajan tareumpok lakée meu'ah nyoe uroe nyoe, nyoe ujong abéh. Di ureuëng di Palestina nyan, geuterima kasih lahé di Palestina. Han geujak sahoe. Nyan nanggroe Palestina nyan dari phon geupeugét lé Allah Taala, lheueh na manusia lam donya inan jeuet prang sampoe ngon uroe kiamat. Inan sabe-sabe muprang. Makanya keu nanggroe Palestina nyan peue geuistilahkan lé ulama negeri para syuhada. Ya, meunyoe negeri para nabi nyan ka jeulaih. Negeri para rasul ka jeulaih. Kop jai nabi nyan. dari Nabi Yakub pun. Ha, Nabi Yakub na aneuk, na Nabi Yusuf. Nabi Yusuf Mesir. Mesir nyan pat? Lagèe Palembang ngon jinoe. Mesir. Nyoe Mesir, jih Palestina. Ha. Óh lheueh nyan na nyang di nanggroe Syam. Ha, keudeh blah deh nanggroe Syam, nanggroe Irak. Ha, Nabi Ibrahim lahé nyan di Irak. Nabi Nuh nyan di Irak gampông geuh. Nabi Yunus di Irak gampông geuh. Ha, Nabi Saleh di Arab. Ha, Nabi Saleh, ha, nyang mukjizat geuh nyan na geubri unta lé Allah. Ha, nyang tadeungoe mukjizat Nabi Saleh nyan na unta na saboh. Óh lheueh nyan, Nabi Ismail lahé nyan di Mekah. Lahé di Mekah. Peujuangan geuh nyan daerah jih deh, bak gampông ayah geuh. Teuka rayeuk ka geuwoe keudeh. Dudoe trok Nabi Muhammad. Teuma inan i Palestina nyan sabe-sabe meunan. Ureueng hana lagèe teupeu. Ha, meukabu aneuk miet, meukabu aneuk geuh singoh beungoh na tinggai. Ureueng inong inan i Palestina nyan nyang gèt-gèt akai, hai ka tapeugah hana ingat, peue hana nyang hana bèrèh. Na cit hai masa Nabi na nyang hana bèrèh. Tapi ramé nyang bèrèh. Ureueng inong di nan di Palestina nyan bèk ilèe tapeugah geuteubiet u luwa, geuéh lam rumoh, aneuk jaroe geuh hana deuh. Geuéh lam kama hana deuh na meuta. Nyang na deuh hana meuta. Jadi nyang lé ureueng pakon meunan pakaian ureueng droe. Nyang lé ureueng nyang jak-jak meu'en keunan, nyang lé wartawan. Geujaweueb, "Kamoe hana meutujan pajan meuninggai. Nyang yo kamoe, teukeudi kamoe meuninggai dalam keuadaan hana kamoe tôb aurat, malèe kamoe ngon Allah." Nah, itu nyang hana meunan. Jiôh that dan dalam keuadaan tamong syeuruga. Geutanyoe bak dapu meujilbab hana pakai. Ureueng nyan hana geuthèe aneuk buet meuteue. Nyoe uroe nyoe deuh tangieng kiban mukjizat nyang geubri lé Allah Taala peutolongan keupada ureueng nyang peudong Islam. Geutanyoe man, na ma ureueng nyang geutem maté-maté ngon Islam uroe nyoe. Na i Palestina. Teuh hana rôh geutanyoe, bah hana rôh geutanyoe kan hana. Na i gob na. Mak-mak nyang na i Palestina geupeugah bak aneuk geuh nyan, "Lôn watèe kupeulahé kah puru darah. Rab peusuet nyawöng, adak jeuet bèk maté kah keucuali bak kapeutheun agama Allah. Meunyo kah keuneuk balah darah lôn, rô darah neuk keu agama Allah." Geuwasiet bak aneuk geuh beusyahid. Meunyo hana maté keu uroe nyoe, aneuk singoh ka muprang lom. Watèe até lôn kupeulahé kah, iteubiet darah lam badan lôn. Bak kuintat kah lam donya meudarah-darah ku. Ikah adak jeuet ka teubiet lam donya nyoe, meunyo keuneuk ingat ka balah jasa lôn, beurô darah keu agama Allah. Kiban geuwasiet. Tanyong ka hana tem na. Tiyoh-tiyoh, beuôk jeuet nyan aneuk teuh lé gob. Silak-silak jakrong nyang pakai. Ma pungo. Ma bangai. Hana, beutôi na lom. Awak Israel nyan di penjajah. Jih ureueng hana nanggroe. Israel jih bansa geukutok lé Allah. Lheueh ipeungeut Nabi Musa jameun geukutok. Oh, meugeutanyong ipeungeut lé Israel. Nabi Musa ipeungeut. Nabi Yusuf itiek lam ngon, awaknyan cit. Israel nyan, bèk neupiké droeneuh Israel, teuka Israel nyan brôk akai mandum keu. Nyang Israel asli kok akai. Israel asli Nabi Yakub. Gara-gara aneuk cucoe geuh, gobnyan brôk nan. Nyang keujeuet geupeugah meunoe, nyang tukang reuloh tanyoe aneuk. Sabab até reuloh, nyan meudaleh keu yah. Até göt, hana meudaleh. Göt ingat kan? Ha, Nabi Yakub kan nan geubri lé Allah, Israel. Kan bahasa ada nyang, "Oh, ku Israel nan keu Nabi Yakub." Hai Allah Taala, bu, beuna salah. Israel nyan kan bahasa tanyoe, bahasa droe geuh nyan. Bahasa Ibrani, bahasa kitab Injil, bahasa kitab Taurat. Isra artinya hamba. Lagèe Abdullah na. Nyoe bahasa Arab, Abdullah nyan hamba Allah. Israel nyan hamba Allah ti. Israel peue makna? Hamba Allah. Nyoe bahasa nyan Israel. Jadi Nabi Yakub nan geuboh lé ayah geuh Yakub. Dah ayah geuh Nabi Ishak. Nabi Ishak na aneuk geuh Nabi Yakub. Nabi Ishak dah ayah geuh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim na aneuk Ishak, na cucoe neuh Nabi Yakub. Na cot keu Nabi Ibrahim lom, soe? Nabi Yusuf. Aneuk Nabi Yakub. Nyoe Israel nyang brôk akai uroe nyoe, Israel nyang jih jameun awak tiek Nabi Yusuf lam mon. Ramé nyang geukheun Bani Israel, aneuk keuturonan aneuk Nabi Yakub. Pakon manyét tiek Nabi Yusuf lam mon? Gara-gara Nabi Yusuf geumeulumpoe bintang, na bintang, ihda asyara kaukaban, 11 neuk bintang sapat 12 neuk. 12 boh neuk neuh. Nyan 11 neuk bintang, saboh mata uroe, saboh buleuen, itreun u donya, itreun lam leumong Nabi Yusuf, ijak éh lam leumong, ijak sujud lam ateueh Nabi Yusuf. Neubeudôh Nabi Yusuf bak teungeut nyan, neupeugah bak ayah teuma Nabi Yakub. Geuceurita, "Inni ra'aitu fil manam." Hai ayah, lôn beuklam kon, lôn kulumpoe bintang, buleuen, mata uroe itreun isujud keu lôn. Neukheun lé ayah lôn, "Hai aneuk meutuwah, bèk kapeugah-peugah nyan. Ideungoe lé aduen keuh." Nyan aduen keuh ka gèt that akai Nabi Yakub beutôi nyan. Bèk kapeugah-peugah pat nyang lumpoe nyan, pakon maté pih po. "La taqsus ru'yaka ala akhika." Jangan kamu ceritakan mimpimu kepada saudaramu. "Fa innahum yakiduna kaida." Pakon ayah bèk lôn peugah bak awaknyan? Awaknyan hana sama ngon awak kah. Brôk akai. Ipoh keuh. Hana geupeugah-peugah lé Nabi Yusuf, tapi reumpok deungoe. Teungoh Nabi Yusuf peugah haba ngon ayah neuh, ideungoe idong i luwa. Teuma meusa-sa. Ituthon lah reuncana brôk. Nyang reuncana si pakat poh maté Nabi Yusuf. Soe nyang ineuk poh? Adoe, saboh dara. Tapi na nyang hana setuju. Bèk hai tapoh adak bang meurangkaban ka adoe di tanyoe nyan. Kan sama darah dua teuh, peue dek poh. Meunyoe memang bèk iwoe lé jih rumoh, hom, tapeugah cara laén. Nyang keujeuet Yahudi lewat nyoe kon le model. Ladôm seumupo. Nyang ladôm hana setuju ikôt kawan laén seumupo kan. Nah, nyan Perdana Menteri Israel uroe nyoe nan Benjamin Netanyahu. Nyan nan tune nan icok, icok nan Bunyamin nyan. Nah, jadi Nabi Yusuf keu na syara geutanyoe. Na syara Nabi Yusuf nan Bunyamin. Nyan jih nyang ipike nyan, ipike nyan droe nyang presiden Israel uroe nyoe. Ipeugah ipike jih nyan, Benyamin nyan. Benyamin nyan keu akai keu Benyamin nyoe taeung. Hana nanggroe ya, ya. Jadi lé geutanyoe bèk hireuen brat-brat that. Memang lagèe nyan geucipta lé Allah. Meunyoe neukalon kiban Israel nyang keuubé buet, neucok Quran neubuka. Neubuka kitab, neubuka surat Maryam. Neubuka surat Ali Imran. Neubuka surat Yusuf. Neubuka surat Isra. Surat Isra Mi'raj Nabi, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Nyan inan na geupeugah teuntang Yahudi. Trok Nabi Muhammad u donya nyoe peubuet geujak peugah teuntang Yahudi ladôm. Rasulullah geujak peuturi Yahudi nyang teuh, Nasrani nyang teuh. Meunyoe teukeudi hana lahé Nabi Muhammad, hana soe peuturi lé tanyoe. Maka keu ngat bèk gadôh geukeubah Quran ya Allah. Bèk salah-salah lé tanyoe. Nyoe peusiap droe. Sabab tapeugah meunoe that, tapeugah meudeh that, tapeugah lagèe nyoe, tapeugah lagèe jih, jawaban teutap hana. Nyoe uroe nyoe tinggai peugöt peusiapan. Na ureueng geupeugah, geupeusalah. Geupeusalah awak Palestina. Ya, awak Palestina nyan boh peue jak teumaté na. Ka icok nanggroe-nanggroe keudeh jok Israel, jak göt jak duek nanggroe laén lagèe hana nanggroe laén pih. Nyan geukheun lé ureueng Islam. Nyan Israel nyang lahé daerah nyoe. Nyan nyang beuteubiet ngarit meunan Israel, Israel laén gampông. Ureueng Palestina kon geupeutheun nanggroe tok. Geupeutheun nanggroe peurintah. Meunyoe geuteubiet hana geutueng nanggroe, peue teuma teuma Palestina nyan si nanggroe geusang. Meu ié ata ni Palestina. Diilanya lom lé hana ié, diilanya lé Israel. Nyan pipa ié nyang ilé u Palestina, ikoh. Icok pipa lam mon beu, iplè seumén. Ngat bèk iteubiet ié. Memang awaknyan ineuk maté mandum. Ipabéh bijèh, reuncana ineuk pabéh bijèh. Sabab lam kitab awak droe, lam kitab Israel nyan lé soe karang kitab nyan, lé pane ureuëng karang. Lé Yahudi pane karang. Poh umat Nabi Muhammad nyan keuwajiban bagi umat. Nyang kaya soe teuma ipoh nyoe. Nah, nyoe uroe nyoe ka geupeudeuh-peudeuh lé Allah Taala hai karena ka habéh mazhab. Nah, ka geupeulahé bacut-bacut. Nyoe kafé ngon kafé ka meudawa-dawa. Yahudi ngon Yahudi ka meudawa. Yahudi nyang ineuk poh ureuëng Islam pat nyang na, nyan nek jih jameun awak tiek Nabi Yusuf lam ngon. Turun-temurun. Ramé awak nyan. Mai tanyoe paki. Hana teudeungoe peugah. Tanyoe ibadah di nyoe. Tanyoe ureuëng jiôh takirém doa. Ureuëng Palestina han geuteubiet geujaga masjid. Andai kata hana lé ureuëng Palestina meusidroe pih, mantong jih nyan reuloh, han cit. Geujaga keudroe lé Allah Taala. Mai tanyoe susah teuh. Até ibu meuju-ju paki meureuloh lam masjid. Dum ka lheueh goe meureuloh lam masjid. Awak Israel na tamong-tamong lam masjid, meureuloh itu yuk. Tapi han jeuet, sabab seumeujid nyan geukeubah lé Allah Taala teumpat geuseumayang Nabi Isa ngon Imam Mahdi singoh. Adak ban meurangkaban han jeuet. Cuman uroe nyoe lé geutanyoe, jihad geutanyoe bacut-bacut sapat lah. Ubé-bé nyang jeuet tapeubuet. Meunyoe teukeudi tatanyong, ék na ureuëng lam donya nyoe nyang biet-biet geutem ro darah, geuböh hareuta, geusuet nyawöng keu agama? Na. Sabab nyan manusia model nyan na sabe lam donya nyoe. Meunan cit bak laén bacut-bacut sapat, geukeubah lé Allah. Tanyoe nyang jiôh, maka beribadatlah. Ka. Jadi, watée tanyoe ka lheueh tatawaf wida, lheueh tatawaf wada, ka lheueh taseumayang sunat dua rakaat, geupeurintahkan tanyoe taminah bak seumayang nyan, lheueh tajép ié mon Zam-Zam dua neuk, lheueh tuwoe teuk, lheueh tajép ié mon Zam-Zam dua neuk, óh lheueh nyan geuyue puta tanyoe keudéh u likot jih, geuyue jak dong di sampéng Ka'bah ataupun bertepatan dengan Multazam. Pat Multazam nyan? Nyan, pancuran. Mizab. Geuyue dong bak Multazam. Nyan geuyue dong bak Multazam, bak sampéng pintoe tu. Nyoe pintoe Ka'bah nyoe, nyoe Hajar Aswad, nyoe Multazam. Dari sinan geuyue jak keunoe. Oh, meunyoe jih Mizab nan. Nyang pancuran jih, jih Mizab. Meunyoe Multazam nyoe, nyoe Hajar Aswad, nyoe Multazam, nyoe inoe pintoe Ka'bah, nyan keunan makam Ibrahim. Nyoe inoe tanyoe geuyue dong. Geuyue jak keunoe bak Multazam. Oh, hanjeuet tajak meusak-sak idéh dong. Geusé dari teumpat nyan, dari makam Ibrahim, nyang timang makam Ibrahim, geusé keunan itu. Beujaroe meudoa. Peue treuk tameudoa, nyoe tabaca ilée doa nyang geupeurunoe pat. Allahumma innal baita baituka, wal abdu abduka, wa ibnu abdika, wa ibnu amatika, hamaltani ala ma sakharta li min khalqika hatta, apa ya? Sayyaratni fi baladika wa balagtani bi ni'matika hatta a'antani ala qada'i manasikika, fa in kunta radaita anni, fazad, putai. Fazad da'ani ridha. Wa illa faman al'an qabla taba'idni an baitika hadza au Hana deuh. Au in ansara fi anna azan, in azanta li ghairahu mustabdila bika wala baitika wala raghiban anka wala an baitika. Hai Tuhanku, artinya, hai Tuhanku, bahwa sesungguhnya nyoe, bahwa sesungguhnya bait ini adalah baitmu, rumah ini rumahmu, dan hamba ini hambamu, dan anak daripada hambamu yang laki-laki, dan anak daripada hambamu yang perempuan. Ya Allah, lôn nyoe si pulan. Lôn hamba Droeneuh, dan lôn aneuk daripada hamba Droeneuh, lôn aneuk mak dan aneuk yah lôn. dan engkau tanggungkan akan daku atas barang yang Engkau mudahkan bagiku daripada segala makhluk-Mu, hingga Engkau jalankan akan daku di dalam segala negeri-Mu, dan Engkau sampaikan akan daku dengan nikmat-Mu, hingga Engkau tolongi akan daku atas menunaikan dan mengerjakan haji-Mu. Maka jika ada ridha Engkau pada aku, maka tambahi oleh-Mu akan ridha itu, ya Allah, daripada keridhaan-Mu. Dan jika tiada yang demikian itu, maka anugerahi oleh-Mu sekarang dahulu daripada jauhku daripada bait-Mu akan keridhaan-Mu. Inilah masa berpalingku jika Engkau beri izin bagiku, ya Allah, padahal tiada menukarkan dengan dikau dan tiada menukarkan dengan bait-Mu, dan tiada benci daripada-Mu, dan tiada benci daripada bait-Mu. Allahumma asbahnil afiyah fi badani wal ismah fi dini, wa ahsin munqalabi, warzuqni ta'atika abadan ma abqaitani, wajma'li khairat dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Wahai Allah, sertakan oleh-Mu akan daku akan afiah pada badanku, dan terpelihara agamaku, dan baikkan oleh-Mu akan tempat kembaliku, dan beri rezeki oleh-Mu akan daku akan taat-Mu selama barang yang Engkau kekalkan akan daku, dan himpunkan oleh-Mu bagiku dan segala kebajikan dunia dan segala kebaikan akhirat. Karena bahwasanya Engkau yang terlebih kuasa atas berbuat akan sesuatu. Allahumma la taj'al hadzal akhir ahdi baitikal haram. Wahai Allah, wahai Allah, ya Tuhan lôn, jangan Engkau jadikan pekerjaanku ini akan kesudahan hajiku, akan kesudahan janjiku dengan bait-Mu yang haram. Dan jika Engkau jadikan akan daku kesudahan janjiku, maka gantikan oleh-Mu akan daku daripadanya akan syurga dengan rahmat-Mu. Wahai Allah, hai Tuhan yang terlebih rahman kepada segala orang-orang yang memberi rahmat. Nyan doa watée tanyoe ka taneuk woe, ka taneuk lakée izin, jak meungadu bak Allah. Putra tapeugah phon, "Ya Allah, nyoe Ka'bah, nyoe Ka'bah Droe. Nyang ka lheueh tatawaf wada, ka lheueh taseumayang sunat dua rakaat bak makam Ibrahim, ka lheueh tajieb ie Zamzam, geuyue peutimang droe ngon Multazam, meunyoe hase tajak toe, tajak toe, meunyoe hana geuyue dong beumeunghadap bait Multazam, geuyue baca doa peugah, 'Ya Allah, lôn nyoe hamba Droe. Ya Allah, lôn nyoe aneuëk hamba Droe. Lôn na ayah lôn, lôn na mak lôn. Ya Allah, karena rahmat Droeneuh kheueh sehingga lôn trok bunoe.'" Hanjeuet deungon bahasa Arab, tapeugah ngon bahasa Aceh. "Ya Allah, lôn nyoe, ka neumé lôn ka trok keunoe, ya Allah. Ka neupeumudah lôn dari gampông ka trok lôn jak keunoe. Di antara makhluk-makhluk Droe nyang na di sinoe, ya Allah. Sehingga Droe, ya Allah, bak neuba lôn keunoe deungon keuheundak rahmat Droe. Di dalam segala negeri jiôh that, ya Allah, lôn jak ipat gampông lôn, ipat Aceh. Le that nanggroe nyang lôn lingkeue, lôn lingkeue laôt, lôn lingkeue nanggroe-nanggroe donya Droe. Tapi deungon rahmat Droe, ya Allah, deungon pertolongan Droe, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Meunyoe kon Droe neumé hana trok lôn, ya Allah. Tok deungon nikmat Droeneuh sehingga lôn ka trok keunoe. Deungon pertolongan Droeneuh, ya Allah, lôn ka trok keunoe. Untuk lôn jak tunaikan janji lôn deungon Droeneuh, peurintah Droeneuh keupada lôn. Lôn jak peubuet haji, ya Allah. Lôn jak peubuet umrah. Teukeudi, ya Allah, meunyoe Droeneuh neuridha keu lôn, neutamah ridha nyan, ya Allah. Meunyoe Droeneuh gohlom neuridha keu lôn, nyoe keuh uroe nyoe lôn lakée, ya Allah, ya Allah, bak Droeneuh. Tiada engkau, jika tiada engkau ridha akan daku, maka berikan ridha-Mu sekarang, ya Allah. Neubi keu lôn ridha Droeneuh sigohlom jiôh lôn woe gampông, ya Allah. Nyan tamohon bak Allah. Ya Allah, nyoe lôn peugah bak Droeneuh, lôn keuneuk jak woe, meunyoe ka na ridha neubi ridha nyan neutamah lom. Meunyoe gohlom lôn neuridha, meunyoe Droeneuh gohlom neuridha keu lôn, ya Allah, sigohlom jiôh lôn peulikot Ka'bah. Nyoe mantong dikeue Ka'bah. Ya Allah, ya Rabb, neubi ridha nyan keu lôn, ya Allah, daripada bait-Mu, daripada Ka'bah akan keuridhaan. Nyoe keuh nyoe, ya Allah, watée lôn jak woe. Jika Engkau beri izin, ya Allah, lôn jak woe. Meunyoe neupeuizin lôn jak woe, ya Allah. Lakée izin. Ha, nyan adab. Ha, ya Allah, nyoe lôn jak woe. Lôn jak woe u gampông, le that tugaih lôn mantong, meunyoe memang mantong na umu, nyoe lôn jak woe u gampông, ya Allah. Meunyoe neupeuizin, lôn jak woe. Tiada, dan jika tiada, dan tiada benci daripada bait-Mu, nyoe lôn jak woe nyoe, ya Allah, kon gara-gara lôn hana galak lôn keu Ka'bah Droeneuh, teutapi, ya Allah, ka trok watée untuk lôn jak woe. Bék neutuka, ya Allah. Berikan izin bagiku padahal tiada menukarkan dengan Dikau. Ya Allah, neupeuizin, tapi Droen beuneuridha keu lôn. Dan tiada menukarkan dengan bait-Mu, ya Allah. Bék neubi izin woe, sedangkan keu geulantoe lôn jak bak Ka'bah Droeneuh. Ya Allah, nyoe lôn teubiet dari nanggroe Meukah nyoe, lôn tinggalkan Ka'bah Droeneuh. Kon kareuna benci, ya Allah, teutapi memang janji lôn payah lôn woe untuk lôn tunaikan juga keuheundak Droeneuh. Allahumma asbahnil afiyah, ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh, sertakan oleh-Mu akan daku kesehatan, kesehatan badan lôn, dan neupeulihara agama lôn, ya Allah. Dan neupeugét lôn nyoe, ya Allah. Dan baikkan oleh-Mu akan tempat kembaliku. Ya Allah, nyoe lôn jak woe u gampông. Bék sampai, ya Allah, lôn inoe gét lôn trok keudeh u gampông, ya Allah, lôn ka reuloh. Bak teumpat lôn woe nyoe neubi teumpat nyang leubeh gét, ya Allah, daripada teumpat nyang kana untuk lôn ibadat keupada Droeneuh. Ya Allah, neubi raseuki keu lôn. Nyoe lôn ka lôn jak woe, ya Allah, teukeudi ka trok lôn neubi raseuki, berikan rezeki oleh-Mu akan daku akan taat. Kon tajak lakée péng laén. Ya Allah, nyoe bina péng ka kumé keunoe bak kujak umrah, nyoe neubi péng laén di kuwoe u gampông. Kon nyan geuyue meudoa. Geuyue lakée, ya Allah, lôn jak woe. Neubi raseuki keu lôn, ya Allah, untuk leubeh jeuet lôn peubuet taát keu Droeneuh. Teuntée saja meunyoe geutanyoe talakée untuk geubri taát lé Allah, nyan hareuta pasti geupeumudah. Kareuna hareuta nyan adalah keubutuhan tanyoe tapeubuet ibadat. Barang nyang Engkau keukalkan akan daku. Ya Allah, neupeusapat lôn, himpunkan oleh-Mu kebaikanku akan segala kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Karena bahwasanya tiada yang lebih kuasa atas segalanya kecuali Engkau, ya Allah. Allahumma la taj'al hadzal akhir ahdi. Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, hai Tuhanku, jangan Engkau jadikan pekerjaanku ini akan yang terakhir janjiku, ya Allah. Ya Allah, lôn meujanji ngon Droeneuh. Meunyoe neupeutrok janji nyoe, ya Allah, lôn riwang lom. Adak jeuet, ya Allah, nyoe bék nyang keuneulheueh. Seulama udeb lôn uroe nyoe, ya Allah, bék neubi keu lôn, ya Allah, adak jeuet, ya Allah. Teuma keuheundak Droeneuh, reuncana Droeneuh lôn hana lôn tu'oh. Adak jeuet, ya Allah, nyoe uroe nyoe lôn kalon Ka'bah. Adak jeuet, ya Allah, nyoe bék lôn kalon nyang keuneulheueh. Neubi watée laén, ya Allah, untuk lôn jak keunoe lôn jak kalon lom Ka'bah Droeneuh. Bék tapike tanyoe ka lheueh tajak sigoe. Lheueh. Teuma meunoe bék tajak keunan tok pih. Enteuk keu lheueh buet tanyoe riwang babah that, peue laén ka lheueh juduek. Na tapeureumeun teupeu. Jih ibadat nyoe, makin ibadat nyan gét, makin meutamah gét keubaikan 'oh watée tanyoe tateubiet bak teumpat ibadat nyan rhot dalam ibadat nyang laén. Ya Allah, bék neujadikan peurjalanan lôn, pandangan lôn bék jeuet nyang teurakhir, ya Allah, lôn antara lôn dan Ka'bah Droeneuh. Dan jika Engkau jadikan akan daku keusudahan janjiku, ya Allah, meunyoe memang lôn woe inoe ka trok janji lôn deungon Droeneuh, maka neugantoe, ya Allah, neugantoe lé Droeneuh akan daku daripadanya keu syeuruga. Meunyoe memang, ya Allah, nyoe lôn woe u gampông keuneulheueh nyoe dalam iéleumé Droeneuh, lôn hana trok lôn lé keunoe. Ya Allah, meunyoe ka neupuwoe lôn ka trok janji lôn ngon Droeneuh, artinya lôn ka maté, keu geulantoe neupeuriwang lôn keunoe bak Ka'bah, neubi syeuruga keu lôn. Nyan peumintaan. Berarti hana tukaran nyang paleng gét, meunyoe kon riwang, ka keuh beugeubri syeuruga. Ya. Dan rahmat-Mu, dengan rahmat-Mu, wahai Allah yang terlebih rahmat daripada segala orang-orang yang memberi, dan bahwa jangan berpaling penglihatan matanya daripada Baitullah hingga lenyap ia daripadanya. Jadi, bèk tapinah-pinah, ha? Bahwa jangan dipalingkan penglihatan matanya daripada Baitullah hingga lenyap ia daripadanya. Maka tatrét jih bacut-bacut. Ha? Tatrét jih bacut-bacut keudéh u luwa nyan, meunyo teukeudi ka tapaléng nyan bèk lé ngieng u likôt. Nyan meunyo roh tangieng u likôt nyan roh meuriwang. Meunyo memang tanyoe geutueng teuh lé Allah, hasé. Nyang keu nyoe, nyoe geupeurunoe cara kiban cara nyang bèk meuingat-ingat. Nah, bèk tahu-tahu teuh lé nyan, tateubiet bacut-bacut takalon meuseujid Ka'bah, tatrét, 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 kamoe teudeudok ka jiôh teuh. Nyan meunyo ka berpaling, ka tapeulikot, ka trok watèe ka jiôh meuseujid, nyan adab. Nah, bèk baleueng nyan taputa ju likot nyan lagèe hi bungéh teuh. Nah, oleh nyan meunyo ka teukeudi lé geutanyoe ka tapeulikot, bèk lé tajeungeuk. Meunyo tajeungeuk nyan roh taliwang lom. Meunyo bit geutueng, Ka'bah nyan rindu keu geutanyoe, nyan roh taliwang bak that. Nyan antara iman, Islam, ilmu, keuyakinan, han sama. Meunurot ureueng. Meunyo teukeudi doa nyoe, tanyoe hanjeuet keu bak tabaca keudroe, hanjeuet bagi takalon gurèe nyang na sajan geutanyoe ataupun ureueng laén nyang jeuet, tayue pimpin doa bak gobnyan, taamin lé geutanyoe. Baca amin lé geutanyoe. Nyan keuh nyan peureulèe beuna ureueng nyang tu'oh. Ha, ngieng tanyoe hana tatu'oh, beuna ureueng nyang tu'oh. Tadong di bak saboh teumpat, ha, hana toe tadong jiôh, geubaca doa lé gobnyan, taamin lé gobnyan. Teuma meunyo hana tateupeue arti ngon bahasa Arab, tayue meudoa ngon bahasa nyang tateupeue lé geutanyoe, ngon khusyuk bak tameudoa. Nyang ka jeuet sunat, ka tabaca doa ngon bahasa Arab, tapi lé geutanyoe beutatu'oh arti yang dimaksud daripada bahasa Arab. Wallahu a'lam. Nah, jadi nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Nyoe kadang lôn peugah nyoe hana takeureujan pajan taduek lom untuk tapeugah lom. Peugah meunan ya, nyoe ka gabuek lôn jua jih. Nah, berarti nyoe lôn teubiet inoe dan treuk. Nah, lôn lakèe izin doa bak ureueng droen bèk na halangan sapeue lôn jak aneuk treuk. Nah, ka trok watèe lôn cok ubat nyoe. Nah, buleuen nyang ka u likot hana taliwang, sehingga ka putôh ubat. Teungoh-teungoh, treuk malam lheueh beuet di Kuman Tanjong, dari Kuman Tanjong u Banda. Nah, mungkin trok Banda saboh-saboh. Duek-duek siat, pesawat beungoh. Nah, uroe Senin lôn tamong rumoh sakét. Nah, antara Senin ngon Selasa. Rabu lôn balek keunoe. Memang keu Jumaat nyoe bagi keu Jumaat ikeue nyoe, meunyo ka trok tawoe, taduek lom. Tetapi nyang lôn peuingat, Maulid geutanyoe inoe di dayah, tanggai 14, kon, tanggai 11 buleuen 1. Meunyo ureueng droeneuh duek rapat kiban mulod, neumusyawarah jih sabe keudroe-droe neuh, lôn kuwoe keunoe kujak pajoh bu mulod. Ha. Beukon, karena jiôh that lôn jak. Lôn woe dari Malaya, na inoe na 3 minggu, hana meutrok pih, lôn teubiet dari 3 minggu nyan. Ha, na acara, na tugaih di Jawa sampai tanggai 20 buleuen 12. Ha, berarti tanggai 1, tanggai 27 nyan ka idéh ya, sekolah simpang. Mungkin lôn teubiet tu tanggai 25. Tanggai 25 teubiet inoe beujeuet-beujeuet, dong keudéh u Jawa, habéh acara idéh tanggai 20. Ha, lheueh nyan, dari tanggai 20 baru tawoe keunoe beujeuet-beujeuet. Lôn jak ngon moto karena na acara beujalan. Ha, teuma trok keunoe kan ka habéh buleuen 12. Ha, habéh buleuen 12 na acara apa laén lom. Ha, acara tinggai-tinggai ata gob. Ha, ilôn lôn jak, lôn jak ngieng mulod. Ha, bèk na tanyong bak lôn pat pulan pat pulen, hana kureueng jaweueb, peue uroe nyoe hana kureueng jaweueb, jameun kon hana kutem jaweueb lom. Neupeugöt khanduri, nyang bèk neupeudong utang, neubayeue bak lôn. Neupeudong utang, neupeudong laju. Pribadi tanyoe ngon Allah. Ha, nyang bèk susah-susah, ketiban teuma tapeugöt maulid nyoe kadang hana péng. Keuadaan lagèe-lagèe meunoe, pajan nyang kana péng teuma nyoe. Ha, leubeh-leubeh tanyoe, saboh jam, tapi hana péng. Ha, keureuja hana le-le that, péng hana le that. Teuma tapeubuet ubé ék untuk tapeumulia Rasulullah. Ha, bèk neupré-pré beuet. Ha, Jak beuramé nyoe, bèk teubang ka hana lôn teuka kupeugah peuman, ka jeuet beu-o kupeugah barangkaho teuka jak. Meujeuen ureueng droeneuh, gai manu meukai nyoe. Nah, nyan sai ka hana, teuka muét-muét ureueng ka hana tiak lah ka pulan ka puléh. Nah, ti hana tapeugah tantang hana kupeugah sapeue. Nyoe na ié beuet lagèe biasa, ureueng nyang hana jak, hana jeuet, neupangkat, bèk geubri. Nyoe tanyoe tabeuet siat sapoh teuk, dang-dang maté, dang-dang kiamat. Óh lheueh nyan Maulid kali nyoe hi rayeuk. Nyang reuncana meunyoe neupeutrok lé Allah, tameudoa ramé-ramé, ilôn lôn mita, idroeneuh mita, idroeneuh meudoa, lôn lôn meudoa, ka hana mangat lé até, lôn hana mangat peurasaan. Aneuk yatim Peulimbang, aneuk yatim Pantrah ka trok su bak punyueng lôn ka ikheun. Abiah han geutueng lé nyan. Abiah na sayang lé. Makna jih meunoe. Sabe-sabe teupeugah santunan inoe ya. Aneuk yatim nyan hana tacok. Hai hana tajok sapeue, hana teupeue jok. Teutapi nyoe hana mungkin lé sabab ka padum goe trok su bak punyueng lôn. Awak Pantrah meunan peugah. Ureueng Peulimbang meunan geupeugah. Teuma meunyoe tasantôn mandum inoe di dayah, na aneuk yatim leubeh 1000. Lhèe boh keucamatan. Peulimbang bandum, Pantrah bandum, Jeunieb bandum. Hana pih aneuk miet nyoe dayah. Aneuk miet nyoe dayah nyang umu 15 thon u yup dari Maknum phon, oh kon, kai Maknum nyang paleng ubit, Ikimi. Ha, dari Ikimi si Idi nyan nyang paleng ubit. Ha. Nyoe jih, oh, kai Bulèk nyang paleng ubit. Ha, si Nyek nyan nyang paleng ubit, ha. Ha, sampai keudeh watèe daerah 300. Nyan hana tapeurôh aneuk miet tapeumum. Nyang 15 thon u yup nyan tatamah le ilôn. Berarti dit geutanyoe peureulèe péng santunan meunyoe tacok mandum beuna péng 200 juta keu aneuk yatim keucamatan. Tajok ala kadar lah, keu bèk putôh. Seupôt tabi khanduri keu awaknyan. Seupôt hamé, nyoe keu lôn peugah kiban man khanduri, ya biar awaknyan beukiban. Awak nyoe tabi khanduri uroe hamé, seupôt uroe Rabu, seupôt hamé. Berarti taundang awak nyoe beutrok ikeunoe sigohlom Maghrib, soe nyang ka trok tabi khanduri. Mandum. Sampai lheueh Maghrib siat. Ka abéh bi khanduri langsong tapeugah santunan. Sabab ramé. Rencana tajok seudeukah bacut. Ulôn keuadaan lagèe lawét nyoe sapeue tan na i rumoh. Ka hana tajok eungkôt, tajok breueh meusiplôh kilo. Berarti tajok beulanja bacut, tajok jajan bacut, tajok breueh bacut. Nyan keu aneuk yatim gampông. Keu aneuk yatim dayah, meunyoe tasantôn aneuk yatim dayah lom, nyan payah tamah péng lom. Awaknyan tajok péng ngon breueh, boh ngon ija krông. Berarti meunyoe tapeuleungkap keusantunan mantong 250 juta. Nyan hana khanduri. 250 juta keu santunan mantong. Ma i nam péng tabiak, hom tatanyong bak Allah Taala. Hai tanyong tameudoa. Ma droeneuh pakiban, droeneuh tangani nyang jeuet neutangani. Nyang jeulaih seupôt geutanyoe na tabi khanduri ureueng inoe dayah. Seupôt hamé, malam hamé na tabi khanduri ureueng paleng kureueng 2000 droe. Takheun 1000 leubeh bacut aneuk miet cut-cut nyoe, óh lheueh nyan 1000 teuk droe keudroe teuk ngon aneuk miet dayah. Aneuk miet dayah na 500 leubeh. Hai biasa titrok mandum kai riwang mandum. Sabab na bu pre nyoe. Ha, galak ramé-ramé, nyang lagèe meunoe hana teupat beutôi. Ha, óh lheueh nyan keudroe teuk. Ureueng droe neupeubuet kiban nyang gèt, kiban nyang jroh, neumusyawarah kiban nyang jroh. Ilôn keu masalah seudeukah ureueng droeneuh, kon keu lôn seudeukah nyan. Droeneuh neumeuseudeukah keu Rasulullah. Padub neujeuet jok, neujok jok. Hana lôn patok, jadi jameun kon hantom lôn tanyong, padub sapo seudeukah, hana tanyong. Artinya, dari uroe nyoe tacéleng ju bacut-bacut, oh, ka tacéleng siuroe 1000. Até ka trok watèe tajok eunteuk, dub nyang na, tajok. Nyan seudeukah tanyoe keu Rasulullah, beutrok, mak ida jok, meunteuk teukeudi 7000 teungoh tajok keu Nabi teuh. Meunteuk teukeudi meureumpok tanyoe ngon Rasulullah, tajok seudeukah keu Nabi kan, 5000. Ya Rasulullah, hampa na. Pun na. Ék tajeuet. Meunyoe bit tajeuet, geutanda teuh lima-lima. Jadi, bèk tapeugah hana péng, tapeugah jumna ilèe. Ha, artinya kita akan memberi sebanyak-banyaknya. Ubé-bé tajok. Kadang nyoe mulod keuneuk lheueh tanyoe, nyang tareumpok peubuet lagèe tanyoe. Bukan kadang ka meuninggai teuh. Meunyoe piléh tapeugah, na di antara geutanyoe, peue keuh droe ataupun lôn. Tapeugah mulod tanggai 11 buleuen Sa. Na di antara geutanyoe kadang hana tareumpok ngon mulod awai tawoe. Peue keuh lôn ataupun droeneuh. Ha, sabab maté hana tateujai. Maté hana meuteuntèe. Malam Hamèh geutanyoe na Samadiyah Akbar. Ha, tapakat baca Samadiyah ngon aneuk yatim cék-cék nyan. Ha, mandum tapeuduek inoe ikeue nyoe. Ha, taleueng tika, taleueng tenda, lheueh pajoh khanduri, sigohlom tajok santunan, duek ramé-ramé mandum. Tapakat baca doa bacut sapo, keudroe geutanyoe, keudroe awaknyan, beuseulamat geutanyoe donya akhirat, meunyoe maté beuseulamat. Ha, nyan, nyan tapeugah meunoe. Óh lheueh nyan bak soe nyang jeuet neupeugah, ka jeuet neupeugah. Kadang na syara ni droeneuh. Hai geutanggong le, kadang ék geutanggong meusiplôh droe ataupun limong droe. Teuma meunoe, eunteuk meunyoe teukeudi péng santunan nyan, nyan pih hana peumeukleh, neutanyong bak po nyang jok nyoe, soe nyang jok neutanyong, nyoe keupeue? Keu khanduri, meunyoe khanduri nyan jeuet tapakèk ramé-ramé, jeuet tapakèk mudah. Tapi meunyoe geupeugah, nyoe seudeukah lôn keu aneuk yatim, nyan ka payah tapeumeukleh. Ataupun nyoe seudeukah lôn keu yatim piatu malam santunan. Nyan payah peumeukleh. Han jeuet peusapat, sapat ngon péng khanduri nyan amanah gob. Ilôn lôn mita, droeneuh mita. Sabab nyang tajok nyan, uroe nyoe tajok keu aneuk gob. Nyoe kan treb dah. Hai sibuleuen siteungoh treuk barô trok mulod. Kadang nyang teurimong malam tanggai 4, tanggai 11 nyan, ka kon aneuk yatim nyoe. Ka aneuk geutanyoe mantong nyang teurimong. Hai meunyoe ka meuninggai abu nyang teumalam. Nyoe malam nyoe uroe nyoe tapeugöt program santunan aneuk ya. Eunteuk malam meuninggai abu. Berarti taduek rapat di tanyoe ka aneuk yatim sapo? Yatim droe, dan keujeuet bèk kri yatim bunoe peugah. Ha, sabab gohlom teuntèe seudeukah tanyoe nyan icok keu gob. Kadang sit keudroe. Ha, tiga treuk. Ha, nyoe beuet bèk neupeumaté, meunyoe beutôi tanyoe cinta keu Nabi, cinta keu Allah, memang donya nyoe ka lagèe nyoe. Ha, jadi tanyoe bèk talibatkan masalah donya teuh sehingga reuloh akhirat. Lôn udeb. Ha, masalah urusan donya, meunyoe memang jeuet keu reuloh akhirat, aku meunan ju beudé. Ha, bah meunan, bah meunan donya. Sabab tanyoe taudeb lam donya untuk tamaté siat keu tateubiet keu ubé buet bak uroe kiamat. Peue tiep peuhabéh meuhabéh that. Tameuhabéh uroe nyoe, nyak bèk habéh di uroe kiamat. Nyan keu nyan, ateueh peurhatian, lôn ucap terima kasih. Wallahu a'lam.